Шайхи эсах лаьцна аьлча, иза чӀогӀа цеце болх бара. Цо цхьадолу Ӏилманаш карладохуш гина а дац суна цкъа а. Грамматикехь, морфологехь я муьлхха а кхидолу Ӏарбойн маттара Ӏилма цо карладоккхуш гина дац суна. Цхьана дийнахь КаӀбан уллохь дохийна дукхаллин терхь хьоьхуш вара и суна. Со цунна уллехь даимна хуьлуш ца хиллехьара, ас эр дара, цу дарсан цо баттахь кечам бина аьлла. Амма и иштта дацара. Оццул чӀогӀа хаьара цунна иза. Цо ша а алара, морфологи Ӏилма цӀийх доьлла ду шена олий. Дадин эс АллахӀан билгалонашах цхьа билгало яра. Цо ша Къуръан дагахь Ӏамочу хенахь цхьа агӀо хьа а оьций, бӀозза ешара ша олий дийцара. Цу некъаца дагахь Ӏамийнера цо Къуръан. Цхьана дийнахь дерриге а Къуръан чекхдаьлча цо элира: «Цхьа а аят ма дац Къуръан чохь, ша хӀора а ша-ша доккхуш, хӀоранне маьӀна, къираат шадерг Ӏамийний бен», аьлла. Цуьнан дешнашна тоьшалла ду цо шен дахарехь коьрта яздинчу жайни чохь, Адваул-Баян олуш долчу. Дадас ма-дастара, аяташ схьа а оьцуш, церан маьӀнаш вовшашца схьадаста ницкъ кхочур ма бацара, шен пхи пӀелг санна Къуръан девзаш хилчий бен. Цо алара, ша къолам кера схьаэцча, аяташ шаьш дагаэхара шена олий. АллахӀа деллера цунна иза.